Санжиев, Russia. Вот зачем встаёт-то, блядь? Надо было поворачивать. Очир, работай! Возьмёшь! Ещё раз, время есть! Хүдэлыш даа, Очир. Чё за движение?